Ania la ketdin? Ania ti kuna ni Nanang, lakay? Matuloy kadi da Manong Sander? Wen, baket. Ditoyda kano nga agnaed ta as-asideg iti pagtrabtrabahuan ni Manong, ken tapno saanen a masapul nga agabangda. Mayat met ketdi a no kasta, tapno adda kaduatayo ditoy balay. Sapay la koma a ta awan agbalin a parikut. No agkikinnaawatantayo ketdi, mayat latta, lakay. Wen a? Ne, alas 6 met gayamen, aglutoak pay iti pangrabiantayo. Adda ni Nanang iti kusina. Madama nga aglutluto. Tulongakon tapno awan ti maibagana kaniak a manugangna. Ania la ketdin, baket, saanen. Kabaelan ni Nanang daydiayen. Maawatannaka ta sika met ti naglaba ken nagdalus itay agsapa. Ania ti ar-aramidem, Terry, anakko? Sandwich ken juice, Nanang. Asino ngay ti mangan kadagita? Para kada Manong Sander ken Manang Mara, Nanang. Sumangpetta inton madamdama, saan kadi? Wen, ngem saan met a aramidem dayta. Isuda metten a ti agaramid iti sandwich ken agtimpla iti juice no sumangpetda. Saan met a narigat dayta. Okay laeng, Nanang. Kabaelak met. Wen a, ngem kasano no mairuamda? Mairuam a pagserserbiam ida. Ania kay la ketdin, Nanang, saan met siguro. Ammo met siguro ni Manang Mara ti aramidenna no kua. Sapay la koma ngarud, anakko. Diak kayat ti ma-stress, kunak manen. Agmeriendakayo pay a, Manong Sander, Manang Mara. Agyamankami, Terry. Dakayo metten ti makaammo nga agmerienda. Agsubliak pay idiay kusina ta madama ti lutomi ken ni Nanang. Sige laeng, Terry. Isu kadi daydiay ti asawa ti kabsatmo, Sander? Wen, baket, ni Ipag Terry. Nagaget dayta, baket. Kasta met gayam ti langana iti personal. Aniat kayatmo a sawen, baket? Ay, kua. Awan. Sige, agmeriendata ketdin. Ani, mabisinakon. Agsapan, baket. Agriingka dita, ta agkapitayo. Umunakan, lakay. Tapno agigiddantayo nga agkape a. Kurang ngarud ti turogko. Ania ka la ketdin? Kayatnaka a makasarita ni Nanang. Rush dayta aya? Saan met ketdi a. Met la gayam. Inton madamdamanton, nasapa pay met. Adda ni Ipag Terry idiay. Tapno makapagbandingkayo met laeng iti abiratmo a. Saan pay man nga ita. Aginanaak pay met a. Sige ngarud. Ibagak nga inton madamdama laengen, baket. Wen, rummuarkan. Dimo disturbuen ti pannaturogko. Naimbag a bigatyo, Nanang. Kasta met kenka, Sander, anakko. Ti manugangko ngay? Nakaturog pay laeng. Ania? Awan trabahona aya? Awan, Nanang. Nag-resign ta makabannog kano met ti agtrabaho. Ay, ket talaga a kasta a. Awan met ti nalaka a trabaho ket. Ag-applyto manen iti sabali, Nanang. Ay, wen, ni Ading Eldon ngay, Nanang? Nagrubbuaten a, itay pay. Masapsapa ti trabahona daydiay. Agsaganaak met ngaruden, Nanang. Ay, ket manganka pay, anakko. Adda inlutomi ken ni Tere nga adobo. Nasayaat met ta nakariingkan, Mara, anakko. Mabisinakon, Nanang. Adda makan idiay kusina. Manganka a. Nalpaskamin ken ni Tere itay. Nakaturogka pay ngamin. Okay. No kayatmo ti prutas, adda prutas idiay ref. Mangalaka laeng idiay, dika agbabain. Okay. Ay, ita pay laeng ket madlawkon. Dakkel ti nagdumaanda ken ni Tere. a ketdin no asino ti agin-innaw. Sika met gayam, Tere. Innawak laeng daytoy plato ken tasa, Nanang. Ne, agurayka. Daytan sa met diay nanganan ni Mara. Wen, Nanang. Sadino ti napananna aya? Nagsubli iti siledda idi nalpasda a nangan, Nanang. Ania? Amangan no nabannogna a. Wen a, ngem agasem man dayta. Sika pay laeng ti aginnaw iti nangananna. Ay, saanka met a katulong ditoy. Okay laeng kaniak, Nanang. Maawatak ti abiratko. Kitaem, anakko, ta amangan no mairuam ket ag-feeling dunianto met daydiay a babai. Kumustaka, baket? Okay laeng, lakay. Sika ngay, kumusta met ti trabahom? Okay laeng. Ania ngay ti inaramidmo ita nga aldaw? Ay, ket naglutoak manen a. Adda ti nag-order iti spaghetti ken palabok. Ken cake. Isu met ti inar-aramidko itay a. Mayat ngarud a no kasta. Adda source of income mo. Wen, kayatko koma met ti agtrabaho, ngem amangan kunak no maestresakto manen. Ditoyka laengen balay. Ipamaysam ti atensionmo ken JR. Di bale a, ta adda met source of income mo, ken makatulongka pay ken ni Nanang ditoy balay. No kasta ti kunam, isu ti aramidek, lakay. Mayat met laeng ti agnegosio, baket. Liniam met ti agnegosio. Ituloymo ketdi a. At least, makaduam pay ti anakta. Ay, wen gayam. Kumusta met ni Manang Mara? Saankami pay a nagsarita, lakay. No malpas a mangan, ket agdiretso met ngamin idiay siledda. Amangan no saan pay a nakapag-adjust, baket. Aganustayo pay laeng. Na, apay a sika ti mangilablaba iti bado da Mara, Tere, anakko? Naglabaak ngamin iti badomi, Nanang. Ay sus, bay-am ta ilabana met dagiti murengda. Okay laeng, Nanang. Ay, no siak laeng, saan nga okay ti kasta. Sigurado nga adda manen ilutom nga order inton madamdama. Bay-am dagiti murengda ta ilabana met. Awan met ti trabahona. Dumngegka kadi kaniak, anakko? Wen, Nanang. Narigat met laeng no sika ti mangaramid iti amin. Ag-feeling dunianto ti dadduma dita. Nasayaat met ta rimmuarka, sika, Mara. Apay kadi, Nanang? Kitaem met a ti ar-aramidem. Ah? No awan trabahom, tumulongka koma met iti maaramid ditoy balay. Kitaem, naurnong ti murengyo iti asawam. Ngem dika met aglaba. Ilabakto met laeng, Nanang. Ania la ketdin? Kaano? Inton agbuoten? Na, apay nga agungetkayo ngay? Ket siak met ti mangaramid kadagita. Kasano a saanak nga agunget? Ket kasla dimo met ammo ti ar-aramidem ditoy balay. Ala wenen, aglabaak inton madamdama. Siak man ngaminen ket ti dakes iti imatangyo. Ania la ketdin aya? Apay a dika rummuar, baket? Ita agpuppupok iti siledta metten ti ar-aramidem. Masuronak ken ni nanangmo. Apay ni nanang? Ania ti inaramidna kenka? Pinagsasawannak ketdin itay agsapa. Apay kano? Ay, diak ammo a ken ni nanangmo. Nagadu la ketdin nga ammona. Amangan met no daddadaelennak ngamin daydiay a Terry. Na, iramanmo payen ti abiratmo. Wen a, ta isu met ti feeling close na close ken ni nanang. Sigurado nga adda panangdadael a rumrummuar iti ngiwat daydiay a babai. Adda kadi nangngegmo a panangdadaelna kenka? Awan pay met. Met la gayam. Ket agsussuspetsaka a dagus ay. Ania la ketdi. Mabalin kadi nga agsaritata, Terry? Ha? Maipapan iti ania, Manang Mara? Ania ti imbagbagam ken ni Nanang, a? Ania? Amangan no kumkumpormi met ngamin ti impulpulongmo kenkuana, isu a kasdiay. Saanka a maawatan, Manang. Madlawko nga adayo ti rikna ni Nanang kaniak. No maipapan iti dayta a banag, awanen ti ammok dita. Ar-aramidek laeng ti responsibilidadko ditoy balay, ken saanka a nadadaelan ken ni Nanang. Saanen a masapul nga aramidek ti kasta, ta napigsa pay met ti mata ni Nanang. Makitkitana ti mapaspasamak. Ha? Pabidaka ngamin nga abirat, pwe! Naa! Siak pay ti pabida ita, ket sika la ngaruden ti sadut? O, di rimmuar ti pudno. Dayta ti diak kayat ket, ti pabasolennak uray awan met ti dakes nga ar-aramidek. No maminsan ngamin, tumulongka iti maaramid ditoy balay, tapno saan a makaunget ni Nanang kenka, maawatam? Ho, agpadata lamang. Isu a dika man agkasta-kasta. Isu ngarud, agpadata laeng a naikamang. Isunta koma a dua ti responsibilidadta ditoy balay, tapno awan maibaga ni Nanang. Kumustakayon, Tatang? Nay, addakayo met gayam, Terry, anakko. Dimo met imbagbaga nga umaykayo gayam iti apokok. Ni Eldon ngay? Adda ti trabahona ita, Tatang. Immaykami laeng, ta kayatko ti agpaangin. Agpaangin inton malem. Agpaangin? Adda kadi parikutmo? Saankami ngarud nga agkaalaan iti abiratko, Tatang. Apay met? Basolko kano, no apay nga adayo ti rikna ni Nanang kenkuana. Ket maasar laeng met a ni Nanang, ta dina met ammo ti tumulong idiay balay. Ania ngay ti imbaga ti katugangam? Dina pay ammo a nagapakami, Tatang. No kasta ngarud, amangan no masapul nga adda pumanaw. Ania ngata no ditoy balay laengen ti pagnaedanyo? Kasaritak pay ti katugangak maipapan iti dayta a banag, Tatang. Dakami laeng ti ag-adjust, Nanang. Aniat kayatmo a sawen, Tere? Agnaedkami laengen idiay ni tatangko. Iti kasta, ket maliklikan ti gulo. Saankami ngamin nga agkaalaan iti abiratko, Nanang. Diak met kayat a ma-stress-kayo no kasta nga agap-apakami. Dayta ti saan a mabalin, anakko. No adda man ti rumbeng a pumanaw, dagiti sadut. Isu la ngaruden ti pagserserbian. Isu pay ti madi ti panagsasaona. Ania la ketdin? Diak kayat ti manugang a kasta ti galadna. Kasaritam man ti asawam, Eldon, anakko. Apay ni Terry, Nanang? Adda kadi dakes nga inaramidna? Awan met ketdi, ngem kasla kayatna ti pumanaw. Apay kano, Nanang? Wen a, ta saanda nga agkaalaan iti abiratna. Daydiay tumeng ngamin a Mara, kasla dina ammo ti ar-aramidenna. Dina la ngaruden ammo ti tumulong, isu pay ti adu ti saona. Kinasaritayo koma ni Manang Mara a. Ken no kusilap a kusilap. Kasaritayo laengen ni Manong Sander, Nanang. Wen, kasaritakto. Ngem ibagam ken ni Tere ta saankayo a pumampanaw. Saan met a mabalin nga ibatinak ditoy a. Amangan no matayak a dagus gapu iti stress-ko no ibatidak ditoy. Pasensiakan, Sander, anakko. Ngem panagkunak ket maymayat no agpatakderkayo laengen iti simple a kalapawyo. Maawatankayo, Nanang. Diak koma kayat nga aramiden daytoy. Ngem no agul-ulimekak, amangan no agkinnabildan nga agabirat. Uray siak ket kuskusilapannak payen ti asawam, anakko. Okay laeng, Nanang. Maymayat met laeng no pumanawkami tapno maliklikan ti riri ken bareng makaamiris ni baketko. Agyamanak unay ta maawatannak, anakko. No saankayo a busy, pumasiarkayo latta ditoy balay, a. Wen, Nanang, dikay madanagan. Saan nga agsakit ti nakemko kadakayo. Ammok nga adda met laeng ti nagkamalian ni baketko. Naragsakkan iti inaramidmo, a? Sika, Terry? Ay, saan a siak ti apaem, Manang Mara. Gapu kenka, papanawennakami ni Nanang ditoy balay. Saan a siak ti nagdesision dita. Ammok a, sinugsugam ni Nanang. Saanko nga aramid ti kasta, ania. Uray saludsodem pay ken ni Nanang. Ania manen ti pagap-apaanyo a dua? Desisionko ti mangpapanaw kadakayo, Mara. Pangngaasim ta dimo apaen ti awiratmo. No kasta ngarud, paboritisemkayo met gayam a katugangan. Nasayaatak a tao. Ammo ni Terry dayta. Diak la kayat ti gulo. Ken diak kayat ti ma-stress. Nangruna pay ket feeling doniaka met no addaaka ditoy balay. Awan pay ti kunam a tulongam ti awiratmo. Diretsuenkan tapno ammom. Paboritisem met ni nanangmo, Sander. Rugiam ketdi ti agimpake ta umakartan. Anusanta pay laeng ti agabang. Kasla dimo met mangmangeg ti bagbagak. Adda pabpaboran ni nanangmo. Ti laeng met asawa ti kabsatmo ti paboritona. Saan a kasta ni nanangko, baket. No ammom ti ar-aramidem, awan ti makagapu tapno makaunget kenka. Hu! Dimon kanunongan ti aramid ti inam. Ania la ketdin, baket. Sika ti adda nagkuranganna. Sa ita, sabali a tao ti pabasolem. Narigat met ngamin no dika aggunay. Kitaem ni Terry. Kaykayat ni Nanang, ta ammona ti tumulong. Ammona ti aggunay ditoy balay. Ket sika, feeling doniaka. Agraman nanganam, ipainnawmo pay iti abiratmo. Dayta ti saan a kayat ni Nanang kenka. Uhu, ania la ketdin? No ania ti desision ni Nanang, irespetota lattan. Ket sapay la koma, ta malawlawagan metten ti panunotmo. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ngem sakbayna, kakabsat, intayo man pay kablaawan ti naragsak a panagkasangay ni Ma'am Josie Lacasandili Biray, ditanay Toronto, Canada. Naragsak a panagkasangaymo, Ma'am Josie Lacasandili Biray. Happy, happy birthday kenka, Ma'am Josie. More birthdays to come, ma'am. Kasta met ti nakablaawantayo ti naragsak a panagdengdengngeg dagiti kakabsatna, da Ma'am Mary Ann, Sir Ronnie, Sir Larry, Sir Eric, Sir Alan, ken ni Ma'am Sheila. Ken kasta met ti nakablaawantayo da tatang ken nanangda ditanay Baritao, Tagudin, Ilocos Sur, da Sir Leoncio Lacasandile ken ni Ma'am Maria Katbagan Lacasandile. Naragsak a panagdengdengngegyo dita Tagudin, Ilocos Sur. Kasta met ken ni Sir Edwin Calagaw, Kumsi Kumsa, ken ti ingutenna a ni Mary Ann Calagaw, ditanay Chicago, USA. Naragsak a panagdengdengngegyo dita, kakabsat. Ania la ketdin? Ania la ketdin? Nasayaat ta addakan, lakay. Ay, pulos nga awan naaramidko ditoy balay iti nagmalmalem. Ha? Diay imbabadko idiay banio a labaak koma. Saanakon a nakalaba ta nagmalmalem met a nagmangmangit ni baby. Kasta kadi. Ket ania ngarud? Ala, agkapika pay lang, baket. Kalpasanna, siakon ti aglaba. Ha? Siguradoka? Wen, baket. Ania la ketdi dati. Saanak met unay a nabannog iti trabaho ita. Siakon ti aglaba. O, sige. No mabalin, saanka pay koma a mabalin met lang aglaba? Ta dua bulan pay laeng ti napalabas manipud naganakka. Wen ngarud, lakay. Sa pay naglamiis ti danum. Isu nga awirem lattan ti anakta, baket. Siakon ti makaammo nga aglaba. Baw, unayen a kinasadut ti asawam, sika Mario. Nanang. Agasem man dayta. Nabambannogka a naggapu iti trabaho, ngem sika pay laeng ti aglaba iti murengyo. Nanang, saan met a kinasadut ni Berly. Isu a saan a nakalaba. Saan a nakalaba gapu ta nariri ni Bebe. Oho, ti kunam ketdi, feeling prinsesa ti asawam. Agasem man, nagmalmalemda a nagkulkulong idiay kuartoyo itay. Nanang. Nagsadut ti asawam, Mario. No apay met ngamin a nga isu pay laeng ti inkasarmo. Idinto ta adu met ti mabalinmo nga armen idi. Ni Nanang met, bassit a banag daytoy panaglaba, Nanang. Ken saan nga isu kadakami nga agasawa ti saanna a panaglaba. Ta ammok met a nariri ti anakmi. Agsangit no idi isuna. Ania? Ken maysa, ayos laeng kaniak a siak ti aglaba, ta ne. Dua laeng a bulan ti napalabas manipud naganak ni baketko. No mabalin ket saan pay koma nga agiggem iti nalamiis. Ay, adu la amin dayta. Ti kunam ketdi, sadut ti asawam. Naikamang a sadut! No ti panagkuna ti inam ket saanko a nangngeg dagiti imbagbagana kenka, nagbiddut. Unayen, ibagana a sadutak. Makitana met nga aw-awirko ni baby a nagmalmalem. Dios mio, Marimar. Ta uray pay makitana nga iggemko ni baby a mapan ag-CR, ket awan pay ti ibagana a sublatenna biit. Ania? Nasingpetak, Mario. Ngem saan koma met a kasta. Ay, malala, dika madanagan, baket. Kasaritakto ni Nanang. Mabalinta met ngamin ti lumasin iti pagyanan. Dayta ngarud ket, baket. Mabalin met. Adda met ti inted daydiay Tatang a daga para kaniak a mabalinta a pagpatakderan iti uray bassit a kalapaw. Lumasinto laengen. Ngem no aramidenta dayta, awan kadua ni Nanang ditoy balay. Pampanunotek dayta, lakay. Ken maasianak kenkuana no bilang laeng. Nangruna ket baketen. Ngem kasta met ngamin ti aramidna. Mannakibiang met unay. Ala, ala, ala. Bay-am lattan, baket. Saanmo lattan nga ikaskaso. Ipagpagapum latta kaniakon nga asawam. Ay, naimbag man ta maan-anusam ti kasdiay a klase ti katugangan, Mare. Ania ngay ngarud, Mare? Narigat met no sungbatak ngamin. Isu a baybay-ak lattan a. Baybay-ak a sumanao. Nagsingpetka metten. No siak siguro dayta ay sinungbatakon. Awan turedko a mangsungbat, Mare. Nangruna ket katugangak ket ngarud. Ngem nalabes met ti ar-aramidenna kenka. Ania la ketdin? Makaammo metten a, no saanna a maamiris a saan a nasayaat ti ar-aramidenna. Ibagam iti asawam ta bagbagaanna met ti inana. Saan koma a kasta ti tratona kenka. Ibagbagak a kanayon, Mare. Ken kanayonna met a bagbagaan. Ngem awan latta met. Kasdiay latta ti ugalina. Awan metten ti namnamana nga agbalbaliw ket baketen. Ay na, Mare, no siak ti sika, nasaysayaat a lumasinkayo ti pagyanan ken ni lakaymo. Ha? An-anusam ketdin ti katugangam a kas kenkuana? Ania la ketdi metten? Ay, kayatko man ti lumasin, Mare. Ta ammok met a dayta ti numero uno a pagsayaatan ti agasawa, ti lumasin iti pagyanan. Ngem pampanunotek met la ngamin. No lumasinkami, asino laengen ti kadua ti katugangak idiay balay? Ammom met nga agmaymaysa nga anak ti asawak. Hay! Panunotem ti katugangam, ngem saannaka met a panunoten no masair ti riknam wenno saan iti ar-aramidenna. Dios mio, Marimar. Ay. Lumasinkayo ketdin, Mare. Saan a sika ti kanayon nga agad-adjust para kenkuana. Ammom dagiti katugangam a kas kenkuana. Isuda ti rumbeng nga ikkan iti leksion. Addanto latta, Mare. Saan pay siguro nga ita. Basta, addanto. Ay na, Apo, no mabalin la koma a sukatan ti manugang, sinukatakon daydiay a manugangko, kunakto met. Sika ketdi met, Minda. Ket no nagsingpet met ti manugangmo? Oho, ania a nagsingpet nga ibagbagam? Ket no napeklan a nagalas ti ugalina? Ania? Nagalas ti ugalina, kunakto met. Nagalas la ngaruden ti ugalina. Nagsadut pay ti awanan bain. Ha? Kanayonna nga irason ti anakna a naririkano, isu a saan a makagaraw. Ngem uray met nakaturog ti anakna, awan met ar-aramidenna. Talaga a kinasadutna laeng. Ay, ket kasaritam a ti manugangmo, saan koma a kasta. Oho, makasarita aya daydiay. Uray ania siguro ti maibaga kenkuana, saanen a mabaliwan ti kinasadutna. Gumatangak man iti sabon a powder, Tata. Ha? Ay, ket wen a. Apay, aglabaka, balasangko? Wen man, Tata. Mayat ngamin ti initna. Isu a mayat ti aglaba ita. Ay, wen. Aglabaka. Anusam, tapno saannaka a mapan is-istoriaen ni katugangam iti kaarruba a nagsadutka. Ania? Pudno ti imbagak, balasangko. Saan laeng a ditoy ti napanna nangis-istoriaan kenka. Adu dita. Ania la ketdin aya? Unayen ti ina ti asawak. Talaga a dakes ti panagkitana kaniak. Ay. Kasta talaga ti maikamang, balasangko. Masapul ti atiddog nga anus iti pakaikamangan. Ay, naku. Uray kasano ti kinaanus, Tata. Ngem adda latta met pagpatinggaanna. Nangruna no abusado met. Ay, wen a. Isu a ti kasayaatan nga aramidenyo nga agassawa, lumasinkayo laengen iti pagyanan tapno nataltalna ti panunotyo. Pangaasim, lakay. Lumasintayo koman iti pagyanan. No saanmo a kayat, agawidkami laengen idiay lugarmi. Kaduak ti anakta. Dakayon iti inam ti mabati ditoy. Saan. Saanmo aramiden dayta, baket. Ikarik, aramidek ti amin tapno makalasintayon iti kabiitan a panawen. Ania? Ikkanak laeng iti uray 5 a bulan tapno maipaaramidko ti pagyanantayo. O sige, mayatak iti dayta, lakay. Uray simple laeng a pagyanan. La ketdi ta makalasintayon. Awanen, diakon maanusan ti panagsasao ti inam. Diay asik kenkuana, ket nasukatan iti suron. Ania la ketdin aya? Amin metten a kaarruba, ket idanonda kaniak ti mapanna is-istoriaen a nasadutak kano. Rasonko la kano ti anakko tapno saanak nga agtrabaho. Ania? Maasianak laeng kenkuana nga agbati ditoy nga agmaymaysa. Ngem no isu met ti pagtalnaan ti panunotko, ti panaglasintayo, aramidemon, Mario. Kayatmo a sawen, Lumasinkayon iti pagyanan, Mare. Ay, wen, Mare. Diak maanusan ti katugangak. Nasayaat dayta nga imbagam, Mare. Mayat dayta. Lumasinkayo tapno mariknana ti rikna ti agmaymaysa. Unayen, ta napanna imbagbaga iti kaarruba a nagsadutak kano. Ay, Apo, uray kibin-kibinko ti anakko. Aglutlutoak iti makan tapno adda kanenna no mabisin, ngem kasdiay pay laeng ti napanna imbagbaga. Dios mio, Marimar, kunak manin, no siakto ti maaddaan iti katugangan a kas kenkuana, naku! Awan ti katugangan no siak. Patayabekto pay ti bangabanganna, kunakto met. Ania? Pulos a diak maanusan ti katugangan a mannakibiang ken tsismosa. Huh! Ania la ketdin? Nagbiit metten, Mare. Kasla kaano laeng idi imparugiyo ti balayyo. Ngem ni, dandanin a malpas. Ay, wen a, Mare. Talaga nga impaapurami. Ta kayatko a talaga ti lumasin. Ay, wen a. Makapaibus met ti anus ti kastoy. Agan-anus lattan iti katugangan a mannakibiang. Amin met laengen ket pakibiangan ken dillawenna nga uray saan met a kadidillaw a bambanag. Anusam, Mare. Mano laengen a bulan, makaakarkayo metten iti pagyanan. Saan a bulan, Mare. Lawas laengen. Dua lawas siguro, malpasen ti balaymi. Oh, dayta man gayam. Kitaek man, no awan a pulos ti masapulna kaniak ti ina ni Mario. Ay, nalabes nga agsasao, Mare. Dayta ngarud, Mare. Isu a bilibak unay kenka, gapu ta inan-anusam latta nga uray kasdiay ti ugalina. Uray adda amin kenkuana ti saan a nasayaat nga ugali ti katugangan. No choice ngamin, Mare. Ammom metten, agmaymaysa nga anakna ni Mario. Isu a kunak, anusak agingga't kabaelak. Ngem ita, ay na, saanakon a makaanus pay, Mare. Talaga a naibusen ti anusko. Nakasaritam kadin ti inam maipapan iti panagakartayo intono may a lawas, lakay? Saan pay, baket. Ibagak pay la kenkuana koma. Ay, ibagamon, tapno awan ti makungkunana. Ala, dika madanagan, ta siak ti makaammo iti dayta. No ti panaglasinta iti pagyanan ket adda pay laeng ibagana, ay, diak ammon. Ay, uray siak pay ngarud, baket. Diak met kanunongan ti ar-aramidenna, ta saan ket ngarud a nasayaat. Ngem ala, anusanda latta. Ibagbagakon, naumaakon, diakon maanusan. Isu a kalpasan ti balaytayo, uray saanto pay a naipa-bless, umakartayon. Pangaasim, makapaburyong met ti inam, Mario. Ania, inton umay a lawas, umakarkayon, kunam, Mario? Wen, nanang. Hay! Diak man ammo kenka, Mario. Talaga a paspasurotka iti asawam. Ha? Ammok nga isu ti akinka panunotan iti dayta. Umakar, umakar! Nanang, saan koma met a kasta, a. Nagtungtungtonganmi dayta nga agasawa. Ania ngarud nga iti serbina diay impaaramidmi a balay no saanmi a pagyanan? Kua, kasanoakon ngay ditoy, anakko? Agmaymaysaak laengen no bilang laeng. Ay, dayta ngarud ket, nanang. Sino laengen ti agluto iti kanek ken agtimpla iti kapek no iti bigbigat no panawannak? Ita nga adda ti asawak ditoy balay, isu met ti aglutluto iti kankanenyo. Kankanentayo. Isu pay ti agtimpla iti kapeyo. Agipaburik iti danum a pagdigosyo. Ngem nalabeskayo met ngamin kenkuana. Ania? Awan ti kankanunongak kadakayo, nanang, ta inakayo ken asawak met ni Berly. Ngem kas makitak, ket nalabes met ngamin ti ar-aramidenyo kenkuana. Ha? Iti nasayaatna kadakayo, pulos a saanyo a maapresiar. Mapanyo pay is-istoriaan iti karuba a nasadut ken nagalas ti ugalina. Uray asino a manugang, mauma met a nanang. Kua, ay, saankay koman nga umakar iti pagyanan, anakko. Ditoykayo lattan. Ay, nanang, agapakami la ketdi iti asawak no kasta ti mapasamak. Ania? Kasta ti imbagana kenka? Ay, saan a mabalin, lakay. Ha? No mayatka iti imbagana, siak, saan. Umakarkami idiay iti anakta, ta ditoyka. Saan met a kasta ti kayatko a sawen, baket. Ania a gapu a mabatiak ditoy? Inton umay a lawas, manangdanak iti agbunag iti usartayo tapno mabibiit ti panagbunag. Ay. Danagmon aya? Malakiden. Awirek ni baby, ta isaganam dagiti rumbeng nga isagana. Ay, naku. Kamaudiananna, nakaakarkayo met laengen, mare. Ay, wen, mare. Kaasina ket natalna metten ti panunotko ditoy. Ay, wen a. Awanen ti kabbalay a katugangan a mannakibiang iti amin a banag. Makaturogka metten iti nasayaat, ket awanen ti pampanunotem no iti rabii. Pudno dayta, mare. Ti para kadakami laengen a pamilia ti panunotek. Saan a kasla idi addakam pay la idiay a ti ipasidak a talaga kenkuana ti kanayon a parikutko. Ngamin, maminsan laeng nga agbiddutak, kaslaakon managbasol. Dimon panunoten dayta, mare. Ti napateg ita, ket nakaakarkayon. Awanen ti pagparparikuttam. Ha? Apay dagita kawesyo, nanang? Ken apay a nagdakkel ti bagyo nga immay ditoy balay? Kua, anakko. Pangaasim koma ta umanugotka a ditoyakon balayyo a makipagnaed. Ania? Kasta unay a pannakaikawaak iti kawanmo idiay balay. Pakawanennak koma kadagiti inar-aramidko kenka a saan a nasayaat. Ania? Ay, kunak la ketdin no nakaakarkamin ket awanen ti sakit ti ulok. Ikarek nga agsingsingpetakon, nakong. Ken saankan a mapan itsistsismis iti kaarruba. Ikarek dayta. Napategka gayam kaniak, anakko. Ania? Ay, Dios mio, Marimar. Pinanawanyo la ngaruden, ngem simmurot pay laeng ta awan bain a katugangam. Ay, dayta ngarud, Mare. Kunak la ketdin no takderanna ti saona a saanak a napateg kenkuana. Kas kada ania pay dita. Ania la ketdin a baket, Minda. Kalpasan ti amin, umay met la gayam kenka. Pagyamananna. Gapu ta iti kinamannakibiangna, adda pay laeng nasayaat a panagpampanunotko. Isu nga okay laeng kaniak nga agyan ditoy balay. Ay, ikaw na, Mare. Ikaw na talaga. Ay, naumaakon, Mare. Ngem awan maaramidak. Anusak lattan. Ta ania ngay ket baketen? Ania la ketdin? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania la ketdin! Ay na, kastoy lattan ti kabibiagmo, Mirna. Awan pay pulos lulong-awam met. Ay, ket addanto latta met a manang. Sapay umananakka. Masikogka man gayamen. Apay, saanyo nga ammo diay kunada a family planning? Ni manang met, pati panagsikogko, pakibianganna. Piton ti anakyo ken ni Goryo. Maikawalon dayta sikogmo. Kasano laengen ti biagyo ket makitaltalon laeng met ni lakaymo? Manang, adda kadi extra a kuartam dita? Kunakon ket, dumawatka manen. Saanak a dumawat. Umutangak. Igatangko laeng iti school supplies dagiti annakko. Nakiasawakanto met ngamin iti padam a marigrigat. Nagadu ti agar-arem kenka. Ngem no apay a daydiay pay a Goryo ti pinilim, manaw ti kasapulam. Nagawiden ni manangmo? Kaaw-awidna. Ania manen ti imbagbagana kenkan? Awan, immay laeng pimmasiar. Inuy-uyawnak manen ania? Medyo. Talaga nga agingga ita. Saannak pay a naaklon ni manangmo. Bay-amon a. Wen, baket. Ammok a marigrigatak laeng. Ngem daytoy ti ibagak kenka. Atiddog ti pasensiak. Ammok dayta, lakay. Ala, agan-anusta laeng, baket. Mamatiak. Dumur-asto met laeng ti panagbiagtayo. Isu ngarud a kanayonko nga ibagbaga kenka. Sige pay, lakay. Naynayonam ti kinagaget ken kinaanusmo. Ania metten daytoy ipasidam kaniak? Agririka? Saan met a sika ti agbirbirok? Ti napaan a magmaga! Huh! Diak kayat dayta! Dayta ti adda, isu nga isu ti anusam. Oh, uray diak mangmangan. Di saan laeng. Naumaakon a mangay-ayo kenka. Oh, napanka la ngarud nakipalengken, nateng pay laeng ti ginatangmo. Saanak a napan nagpalengke. Naggapuak idiay balay ni adingko a Mirna, ket dagita nateng, mula ni lakayna. Ket apay ngarud a bannikesannak ngay? Wen a, ta nagaget diay asawa ni Mirna, saan a kas kenka a degree holder a makuna ngem awan met trabahona. Aha. Agsaoka manen a kunak. Mabalinko met ket ti agtrabaho no kayatko. Ket apay ngarud a saanka nga agtrabaho? Bumaketakon a maestra. Saanka pay la a nakabirok iti trabahom. Ta ti kayatmo no agtrabahoka, sika a dagus ti manager. Nangina ti irik-itaken. Ammok a, madam. Isu a dinanonkan ditoy taltalon. Gapu ta kayatko a siakon ti gumatang iti apitmo nga irik. Ay, pudno, ma'am? Wen a, saanmon nga ited iti sabali. Gatangek iti special price. Nagmayat ngayen no kasta, ma'am. Saan ngamin a nagtalon dagiti dadduma a mannalon. Gapu ta kabutengda ti tikag. Ngem sika, nagtalonka latta. Turod laeng ti pakinakem dayta, ma'am. Isu ngarud a manmano ti magatang nga irik ita. Nagsuerteka ta nagtalonka, Goryo. Itultuloymo ta dakkel ti masangoanan ti kas kenka. Miss na kita. Wow, nagsuiten. Oy, tengnga ti rabii ngem agselselphone ka pay laeng dita. Ha? Ay, kinitak laeng di oras. Oras nga? Adda ka-chat-chatmo ania? Ay awan, maturogka ketdi. Sika nga awan trabahona ti maki-chat. Ay, dika la mabain dita bagim. Na, rabrabii nga agsersermonka. Oh, diay met cellphone mo ti agriring. Ni bayawmo daytoy. Ay, ket sungbatam a. No apay met nga awagannaka iti katengngaan ti rabii. Hello? Manang, naganaken ni Mirna. Addakami ditoy ospital ita. Nasayaat met ta naganaken, ta saan a marigrigatan. Lalaki ti anakmi, Manang. Usto daytan a, ipalaygitmo ni baketmo. Sige, umaykami pumasiar dita inton bigat. Bye! Unayka metten, ta agunget-ungetka. Imbes koma a maragsakanka. Maragsakan a nagadun ti anakda? Ay, ket nagagetda met ngamin. Wen, nagaget ni bayawko. Sika, sadutka. Maturogtan, saankan nga agselpo-cellphone. Ineddepko la ngaruden. Maammuak laeng a makichat-chatka. Putdek ta junior mo! Nag-cute ti baby mi, ania, Manang? Wen a, ta ubing pay. Naa, ni Manang met, nakamisuot manen. Ammok met ngamin nga adu lattan ti baklayem a rigat. Agasem dayta pito nga ubbing a biagenyo ngay. Kabaelanmi a suportaran ida, ta agtintinnulongkami ken ni Goryo. Mabiagkayo iti panagtaltalonna laeng. Dimo ammo aya, Manang, a dinanonda pay a ginatang diay mulana nga Eric? Dayta laeng ti panpannakkelmo? Suerte dayta, Manang. Manmano ti kasta. Ni Manong ngay, kumusta met? Ay na, dimon damagen. Mapirdi laeng ti aldawko. Adda kadin trabahona? Saan kadi pay a nagmasteral? Awan, nagpili iti trabaho. Daka met gayamen ditoy lugan, baket. Tattayka pay nga ur-urayen. Apay, asino ti aw-awagam? Ah, idiay kumparek a. Kumpare nga? Katawaka a katawa a makisarsarita dita adayo? Kumparek, kunak. Makadlawakon a. Maammuak laeng a luklukkonnak, kunakto met ngamin. Agalwad dayta a alwadam. Putdek dayta! Oho, paandarek man laengen toy lugan. Agung-ungetka manen. Ala, inta, pumanawtan ditoy ospital ta mapanakon agisuro. Nagmayat man dagiti apitmo nga Eric, Goryo. Natiambaak laeng, ma'am. Nagdadakkel ti dawana. Kaimaak ngamin a talaga ti agtalon, ma'am. Ket kas iti sigud a, siak manen ti manggulpi. Ay, ket wen a, ma'am. Basta kada agapitka, ibagam kaniak ta siak ti mangbayad. Wen, ma'am. Areglado. Nagsakiten ti bagbagik. Kasano a saan nga agsakit dayta bagbagim ket nakailadka laeng met ditoy balay, saanka pay a main-initan? Masunburnak ngarud. Apay, dimo ammo a makapakanser ti singising ti init? Nagkanser koman a ni bayawko a Goryo. Oho, iyawatannak man ketdi iti inumek. Diay juice a. Aha, naglaingkan? Pati inumem ipayawatmo pay kaniak? Sige metten a. Dinak pay ammo nga asikasuen met. Pasig la dayta agung-unget a kanayon ti ar-aramidem. Adu ti ar-aramidek a paperwork idiay eskuelaan. Ta ngay nagil-ilad laeng ti inar-aramidmo. Tumakderka ta mapanka agala iti juice nga inumem. Ne, baket? Adda agbusbusina. Ne, puraw met a van dayta nakaparada dita igid ti kalsada. Asino ngata ti makinkukua? Addakami, Manang. Ah? Luganyo dayta puraw a van? Wen. Ginatangyo? Wen a, brand new dayta. Nangalaanyo ngay iti kuartayo a pinaggatangyo? Ni Manang met, gapu ta agtaltalon laeng ni lakayko, saankamin a makagatang iti brand new a van. Mano laeng a bulan a saanak a bimmisita idiay balayyo? Addan luganyo a baro? Madama payen a nga ipatpatarimaanmi diay balaymi nga uy-uyawem a pan-aw idi. Adda kuartayo? Ni Manang, makapakatawa. Awan ngamin bilibmo ken ni lakayko ket. Masikogka manen siguron. Saanen, Manang. Nag-family planning kamin ken ni lakayko, kas kunam. Invitation para iti panagbuniag diay kaanakam. Isun daytoy diay inyanakmo idiay ospital? Nag-cute man. Kaano nga iti buniag? Lugan da Mirna diay puraw a van? Kitaem man, gapu iti kinadakkel ti anus ni Goryo, nakagatangda iti luganda. Dayta luganmo a ginatangmo pay idi 19 kupong-kupong, dandanin saan nga agandar. Mayat sa ti agtalon, a. Mayat sa? Agtalonka? Idinto a dimonto pay maikurre diay inadalmo? Ay, nagmasteralka pay met iti mano a tawen. Istambayka met latta. Isun daytoy diay pan-aw idi a balayyo? Wen manang, impa-second floor min a, ta nagadu met ti annakmi, kasapulanda ti bukodda a siled. Naka-tiles payen. Uray diay kusinayo a kadaratan laeng idi. Nakagatangkami metten iti TV tapno saan a makibuybuya iti kaarruba dagiti ubbing. Nagpartak metten ti panagdur-asyo, Mirna. Sige a sige ngamin ni lakayko, manang. Trabaho a trabaho, aldaw man ken rabii. Ay, naudikamin ken ni manongmo. Kasdiay latta ti kabibiagmi. Agap-apa a kanayon gapu iti kinasadut ni manongmo. Ala, inta ketdin idiay kusina, ta nakasaganan ti makan idiay. Ay, wen gayam, nagsangpet sa aminen dagiti padpadaanam a bisita para iti buniag diay kaanakam. Mana, nalpaska kadin a nangan? Adu pay ti makan. Manganka latta, a, mana. Ay, wen, kalkalpasko. Birbirokak man ni lakayko. Adda met idiay ruar, manang. Adda kasarsaritana iti cellphone-na. Nangan ngata metten? Innak man damagen. Oh, I love you, kunak. Sika talaga. Nakaswiswitka. Miss you. Pa-kiss man ngarud. Siak man met. Kiss-nak met, ah. Nay! Kiss gayam, ah. Ha? Ay, ni baket met. Urayak la a naulaw. Asino dayta kasarsaritam? Ah? Asino? Ay, bayen, adda ni misisko. Asino dayta kunak? Ay, nagadu ti tao. Dinak man ibabain ditoy. Awan bibiangko no adu ti tao. Kunakon ket, idi pay a luklukuennak! Mirna, baket. Apay aya, madamaak nga agiseserve iti kanen dagiti bisita. Ay sus, ni manangmo, pungpungotenna ni bayawmo. Ania? Ta apay? Inka kitaen, anawaem ita, delikado. Manang! Uston! Awanen buok ni Manong! Kaasi met! Kalbek daytoy a tao! Ibatannak, Mirna! Nagadu ti tao a mangbuybuya kadakayo! Dikay la mabain! Wen ngarud, eskandalosa dayta a manangmo! Kasano a saanak nga agiskandalo? Awan la ngaruden trabahom! Agbabaika pay! Awanankay ti bain! Ay, pakasin. Ay, saanmo nga ibatan ni manangmo, Mirna? Ay, kasla leon! Ay, nasumugot pay! Uston! Unay met ti kastoy a gasatko, aya. Uston, manang. Nagmalmalemkan a nagrungrungaan. nagdadakkelton a dagiti eye bags mo nga agisurong. Nagmalas a kanakiasawa iti degree holder. Bareng agbalbaliwen ni Manong. Imbag pay kenka, ta uray no mannalon laeng ti naasawam, nagaget ken naanus, nasingpet pay. Oh, lakay, nangngegmo? Wen, nangngegko. Umayka man ngamin ditoy, apay nga addaka aya dita kusina? Mabainak ngamin ken ni manangmo. Apay a mabainka? Ania la ketdin aya, lakay? Oh, manang, adtoy ni lakayko a mannalon laeng. Ngem kas makitam met, naprogreso ti panagbiagmi gapu kenkuana. Oh, ania ngay, lakay? Wen kunam metten a. Ania la ketdin? Agsaoka met a. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Mapanam kadi, Andoy? Ket innak agarem manen a, nanang, ta ne, makas-asawaakon. Ay na, Andoy aya. Sakbay nga aggagetka nga agarem, aggagetka pay nga umuna nga agtrabaho, a. Ni nanang met, sumanaokayo manen a kunakon. Agtalnakayo pay man. Ta kunada a malas ti sumanao no agrubrubbuat ti tao. Ania, ay adu la amin dayta. Ket husto met ti ibagbagak. Ania ngay ngarud ti ipakanmonto iti pamiliam no dika agtrabaho? Gumagetakto nga agtrabaho, inton maasawak ti babai nga ay-ayatek, nanang. Pagtripliek pay ti aggaget, a. Ania? Wen a. Uray puotenyo dayta. Ay, ti salbag. Saannaka a sungbatan ti ar-armem gapu ta ammona a sadutka. Sungbatannakto daydiay, nanang. Think positive. Mariknak nga ay-ayatennak met ketdi. Ay na, Andoy. Diay laeng adda kurkurangna ti agayat kenka. Ania la ketdin ni nanang aya. Awan a talaga ti bilibyo kaniak, anakyo. Kasano ngamin, nakaritka nga agarem, ngem dika met agalisto nga agtrabaho. Asino met nga iti limpio a balasang a mangayat iti sadut? Tripliekto ta aggaget no addanton ti pamiliak, nanang. Aldaw man ken rabii, agtrabahoakto. Ania? Isu met, nanang. Ammoyon ti kayatko a sawen iti imbagak nga uray rabii agtrabahoak. Ay, salbag! Diak ammo ti sawek kenka, Andoy. Ala, panawankayo pay, nanang. Ta amangan no mapukaw ti banglo ti perfume ko. No pabayagek pay ti makisarita kadakayo. Ania? Oh, pare, papanam kadi? Nakapormaka met. Agasem dat ngay. Naka-leather boots ken naka-cowboy hat ka pay. Kasta unay ti, apo, nagbangloka. Makaulaw, pards. Sika met, pards. Ania a makaulaw ti pabanglok? Ket no aficionado daytoy. Ay, mapanko armen diay kursunada kabalasang, pards. Ha? Ania? Mapanka agarem ti balasang, ket kasta ti langam, pards. Apay, pards, adda kadi ti madi ditoy suotko? Ay, unaykan aya, pards. Kasta unay ti panagpormam, ngem nalipatam sa met ti nagdiram-os ken nag-brush your teeth. Ay na, urnosem man met ti bagbagim, pards. Sakbayka a mapan agarem. Ngem, asino kadi ti mapanmo armen, pards? Ni Ma'am Delia, pards. Ania? Ni Delia, taga dita kabangibang a barangay? Wen, pards. Apay, kasta unay man ti mulagatmo. Ni Delia ti mapanmo armen. Ammom kadi a kasta unay ti kinaistrikto ni nanangna. Ania? No siak, saan nga umobra dayta istrikto. Ken maysa, ni met Delia ti mapanko armen, saan met a ni nanangna. Nakapinpintaska talaga, Delia. Agyamanak iti panangapresiarmo iti kinapintasko, Manong Andoy. Agis-isimka met a mangkitkita kaniak. Apay, nataerak met la kadi, Delia? Ha? Ni, apay, naguyekka metten, ading? Kua, Manong, awan, nasamidak laeng iti ininumko a danum. Delia, nakaumayak manen. Gapu ta umayko manen idarirag toy napudno nga ayatko kenka. Pangngaasim koma ta sungbatannak. Ay na, kinunak metten kenka, ikkannak iti naan-anay a panawen tapno pagpanunotak pay dayta a banag. Wen, makasasawak ngaminen, Delia. No bilang agasawata, Andoy, adda kadi ti pangalaanta iti pagbiaganta? Ay, wen, Delia. Awan ti parikut iti dayta. Nalawa ti bangkag. Source of income is not a problem. Ania? Wen, Delia. Isu a sungbatam ti panagayatko. Awan ti pagbabawiam a talaga. Ita ta awan ti anakko. Kasaritaka man iti nalapat, sika a lalaki. Mabalin latta met, nana. Apay, ania kadi ti ibagayo? Unay metten dayta a panagsungsungbatmo kaniak. Nalipatam kadi a siak ti ina ni Delia? Ay na, saan, nana. Diakto pulos malipatan a dakayo ni Lourdes, nga ina ni Delia nga ay-ayatek iti kasta unay. Ania? Talaga nga awan resrespetom, ania? Apay, Andoy, no bilang ta agasawakayto iti anakko, kabaelam kadi met laeng a biagen? Ne, saan met a natay, nana, tapno damagendak no kabaelak a biagen. Naa, ay, nagalas met dayta a panagsungsungbatmo, Andoy. Ti kayatko a sawen, ket no adda ti source of income-mo, tapno adda pangalaam iti ipakanmo iti anakko no bilang laeng. Ay na, saan a problema dayta, nana. Gapu ta nalawa ti bangkagmi. Uray pay nalawa ti bangkag, no saan met laeng a mamulaan, awan serbina. Apay, nagagetka kadi met laeng nga agtrabaho iti bangkag? Ay, nalabes metten. Ania a nalabes? Kayatko a sawen, nalabes a kinagagetko. Ket inton agasawakaminton ken ni Delia, tripleek ti kinagagetko nga agtrabaho, nana. Promise. Cross my heart. No kasta ngarud, kayatko a tunggal umaymo sarungkaran ti anakko, nasken a saanka nga ima-ima a sumangpet. Adda ti iggemmo a nateng wenno prutas. Ania? Oh, sige, sige, sige. No problem, nana. Ulitek ti saludsodko, Andoy. Nagagetka kadi nga agtrabaho? Wen, nana, didak pagduaduaan. No kayatyo, mapandak kitaen a binigat idiay gardenko. Ania? Siguraduem laeng a, amangan met no agpaadu laeng iti puli ti ammom. Ay, naayonnan a, nana. Ania? Ket, kumusta ti panagaremmo? Ay, parikutko ngarud diay inana. Ania, ta apay? Nasken kano nga adda awitko tunggal sarungkarak ni Delia, nana. Mangitedakto kano iti nateng wenno prutas. Oh, di mangtedka, problema aya dayta? Pangalaak koma ngay iti itedko. Ay, ket agmulaka a, tapno adda ti itedmo. Alangan met nga inka agtakaw. Dakayo met, nanang. Kasano ngay? Sarungkarak ni Delia inton maysa a bigat. Agtubo met aya a dagus ti imulak ita. Ay na, sika talaga, Andoy. Ngem puera a ngaw, anakko. No pudno nga agayatka iti daydiay a Delia, nasken a sursuruem amin a trabaho. Ta no agasawakayon, saan a mabalin a kastam laeng, amangan no bisinemto ti pamiliam. Ngem, nanang, no agtrabahoak ngamin, mabilagak iti init, ket amangan no ngumisit ti kudilko, ket amangan no isu ti dina pangayatan kaniak. Ay na, Andoyka talaga. No talaga nga ay-ayatennaka daydiay a Delia, dina pagbasaran ti itsura. Uray kaska la kangisit ti uging, sungbatannaka latta. Ania? umayka man ditoy balay, Pare Carlo. Adda kadi parikutmo? Awan, Pars. Umayka laeng awisen. Ta mapantayo manen idiay uyangtayo. Intayo agbeer wenno agdispos, Pars. Kua, Pards, adda ngamin papanak ita. Sadino? Idiay bangkagmi, Pards. Ha? Bangkag? Oh, seryosoka, Pards? Ay na, wen, Pards. Kaskasdaaw, Pards. Sigud met a saanka mapmapan idiay bangkag dia. Ita man pay dayta. Kayat ngamin ni Nana Lourdes a tunggal mapanak idiay balayda, nasken nga adda maitedko a nateng wenno prutas. Isu a mapanak man agmula iti tarong. Ania? Apay, asino aya ti armem? Saan aya a ti anakna? Apay ngay a pati metten ti inana ket agdawat payen iti during? Saan a bali a, Pards. Anusak laeng ti agmula-mula. Basta sungbatannak ni Delia. Masdaawak man iti kabsatko. Gimmaget metten nga agbangkag. Dika ket maragsakan ta gimmageten ni Andoy. Maragsakanak a, Nanang. Ngem ita laeng ngamin ket. Wenno addan kaayan-ayatna? Saan, ngem agmula kano iti nateng ken prutas. Ta kayat ti ina diay ar-armenna, nasken nga adda awitna a nateng ken prutas tunggal sumarungkar idiay balayda. Ania? Babai la gayam ti mangpagaget kenkuana. Ngem kasanonton no paayen ti babai nga ar-armenna, Nanang? Saan met siguro, anakko. Ngem no kasta man bilang, ay ket awan mabalin a. Ti napateg ket gimmaget ti kabsatmo. Ay na. Ay, ania la ketdin aya dayta nga ayat-ayat. Ay, sika ketdi a ti agbiroken iti asawaem tapno saan a dagiti kagawaam ti asawa ken annakmo. Ay, ay na, Nanang. Addanto. Ngem saan pay nga ita. Gapu ta saan pay kano a naiyanak ti babai a para kaniak. Ania? Unay metten dayta a gagetmo, Andoy. Inspiradoka talaga. Wen ngarud, anakko, amangan no agsakitka iti dayta nga ar-aramidem. Saan nga agsakit dayta, Nanang. Strong dayta, gapu ken ni Delia. Saan kadi, Andoy? Unay na ti kastoy a biag, ngem misitak metten. Kitaenyo man ti tengngedko, nay. Ay, unaykan, no ngimmisitka, dayta ti pammaneknek a nagagetka. Saandanto met ngamin a sungbatan ti ayatko. Adu pay la ngamin a kondisionesda. Anusamon a. Apay ngamin nga agayat-ayatka? Oho, adu la amin dayta. Mabiagka met latta uray awan asawam. Ay na, sika met, Lito. Nabambannog la ngaruden ti kabsatmo. Kasta pay laeng met ti bagbagam. Kunkunak laeng met, Andoy. Ti kunak, anusam, ta ania ngay ngarud. Ket istrikto ti ina ti ar-armem a balasang. Ken mayat, maragsakankami, gapu ta gimmagetka met nga agbangkag. Ni brother met, saanak met a sadut ket. Wen, diak imbaga a sadutka. Ngamin, nagagetka met a mangan. Karo no naimas ti sidaen. Ala, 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 husto daytan. Intayo ket manganen. Ay na, Apo. Talaga naglalangto dagiti mulam a natnateng ken nagadu nga bungada. Atiddog ti bunga dagiti tarongmo. Adda pay pitsay, adda pay sayote. Ay, wen a, Pards. Ti naripatok a nasayaat dagita. Nasayaat ngarud, no kasta, Pards. Ay na. Ay, ket mangtedka man ngarud, Pards. Ta rammanak man met ti mulam a dahil kay Delia. Nang dahil kay Delia? Kasano, Pards? Saan kadi a gapu iti panagayatmo ken ni Delia? Ket gimmagetka nga agmula-mula. Ay, sika met, Pards. Ngem panagkunam kadi ket, sungbatanak itan ni Delia? Diak masigurado, Pards. Ngem adda ti balakadko kenka. Ania dayta, Pards? No temporary laeng ti kinagagetmo, Gapu ta kayatmo laeng a sungbatannak ni Delia. Ipirma ni Timong. Ania? Wen, pare, tapno makita dayta ni Delia, ket sungbatannaka dina oras. Para kenka, Delia. Ay na, agyamanak, Andoy. Nagadu met dagitoy awitmon a natnateng. Ay, wen, Delia. Para kadakayo amin dayta. Agyamanak manen, Andoy. Ay na, nagatiddog ken nagkikinis met dagitoy a tarong. Ania kadi a variety daytoy? No, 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 no. Nagmayat met a prusan iti tarong. Dayta diay Calixto a variety ti tarong, Delia. Nagustuam kadi met laeng ti tarongko? Este, tarong. Ay, wen, Andoy, nagustuak la unay, gapu ta paboritok ti tarong. Ay na, agyamanak a. Ni, adda pay sayote a nayonna. Adda pay pechay, adda pay okra. Ay, agasem man dagitoy, Andoy. Ay na, naimbag ta nagustuam, Delia. Ti naripatok a naimbag dagita a mulak para kenka. Kasta kadi? Ay, agyamanak manen a. Saankon a parikut ti sidaenmi ken ni Nanang. Nagimas dagitoy ket nangruna toy tarong. Ay na, naimas nga iprito. Ay, wen a, Delia. Ay, wen, kayatmo kadi nga iyalaanka iti meriendaam? Ah? Ay, saanen, Delia. Kalkalpasko laeng a nagmerienda itay. Delia, damagek koma manen no ania ti maibagam maipapan iti idardariragko nga ayat. Adda kadi namnamak kenka? Kua, saanka pay a masungbatan, Andoy. Ibagakto inton sumaruno nga iyuumaymo. Ala ngarud, Delia. Ket sapay koma ta positibo ti isungbatmo. Agsubliakto manen ket namnamaem, iyalaankanto manen iti nateng. Woo! Ho! Makaasawak metten iti napintas a balasang. Yes! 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 Hey, nakaragragsakka met, Andoy. Hey. Apay, sinungbatannaka kadin ni Delia? Saan. Ngem naibaganan nga adda kano namnamak kenkuana. Ne, nasayaat ngarud a no kasta. Ngem saanka ngata nga agbaliw apaman a sungbatannaka ti ar-armem? Ni brother met, permanente daytoy a panagbaliw, saan a temporary. Ay, nasayaat a ngarud no kasta. Ket agurnongka ngaruden a. Ta apaman nga aklonenna ti panagayatmo, agkasarkayon a dagus. Saan kadi a mabalin nga ikabalayko lattan? Ania la ketdin aya toy kabsatko? Apay, kastaka la aya ti panangasawa? Angako laeng met daydiay, Brad. Sika met, siempre, ikallaysak nga umuna. Ngem nia, agtalinaed koma ti kinagagetmo, Andoy. Wen, brother, no worries. Agtriplento pay ti kinagagetko, kunak ngaruden. Naimbag nga orasmo, kabsat. Kasta met kenka, kabsat. Asinoda kadi? Siak ti ina ni Delia, diay babai nga ar-armen ti anakmo. Kasta kadi? Apay, adda kadi naaramid ti anakko a saan a nasayaat kadakayo? Awan met a, ngem umayak laeng sumarungkar. Adda kadi ni Andoy? Napan idiay bangkagna, kabsat. Nagkuyogda iti kabsatna. Nasayaat ngarud no kasta. Kayatko laeng a penken no talaga a natengna diay in-intedna kadakami. Ay, wen, natengna dagidiay. Saanakon a nagmula, ngamin kunana nga isun ti agmula. Nasayaat ngarud no kasta. Diak kayat ti ulbod ken sadut. Ay, sobra met daytoy a baket. Ay, wen, pudno ti imbagbagana, kabsat. Ngem diak kayat ti sigurista ken aginlalaing nga abalayan kay. Ha? Ania ti kunam? Ay, awan, kabsat. Ala, umayka ketdi ta agkapeta, kabayatan ti panaginnistoriata. Sabali met daytoy a tao, a. Immay laeng tapno penkenna no talaga a ni Andoy ti akinmula kadagiti nateng nga inawitna. Siguradoka kadi nabaliwam ti ugalim, Pards? Apay, Pards, awan aya ti panagtalekmo kaniak? Saan met nga ti kasta. Ngem agsigsiguradok laeng, Pards. Ay, ket aggagetak latta nga uray agasawakaminton ken ni Delia. Triplek ti gagetko, kunak ngarud. Very good. No kasta, Pards, talagansa a makaas-asawakan a. Ay, wen a. Linabsakon ti kalendaryo. Sayang ti aldaw, bulan, panawen, ken basta. Sabagay met ketdi a, Pards. Ngem siak ngay, awan pay napilik kadagiti babbai nga agayat kaniak ket. Hoho! Ti kunam ketdi, Pards, awan ti mangkayat kenka. Ania? Andoy, agyamanak iti anusmo a naguray iti sungbatko, a, iti idatdatonmo a panagayat kaniak. Ammom met a napudno ti panagayatko kenka, Delia. Aramidek amin a pakaragsakam, ken tungpalek amin nga ibagam. Gapu iti dayta, sungbatankan ita met laeng, Andoy. Agpayso? Wen a, ngem sakbay a sungbatanka, kiddawek a sapay koma ta saanka a gumura kaniak no bilang saan ti sungbatko kenka. Ikarik dayta, Delia. Ay-ayatenka met, Andoy. Yaw! Yes, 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 yes! Ay, pudno kadi ti nangngegko, Delia? Pudno kadi nga ay-ayatennak met? Saanak nga agang-angaw, Andoy. Ay-ayatenka met. Ngem sapay koma a, ta saanka pulos nga agbaliw, ita ta sinungbatankan. Ikarik a diakto pulos agbaliw. Siakto latta ni Andoy. Sika a talaga. Agangawka man a kunakon. Ngem, maipapan iti panagayatko kenka, saanak nga agang-angaw a talaga. 100% nga agayatak kenka, Delia. Pards, adda good news kenka. Ket masiguradok a maragsakanka. Oh, ania ngay dayta, Pards? Nakaragragsakkami met. Kaska la nangabak iti lotto. Nangabakakon a talaga, Pards. Jackpot! Ni, ania ngay dayta, Pards? Ibagamon a! Nobiak ita ni Delia, Pards. Ania? Nobiam ita? Seriosoka kadi, Pards? Wen, Pards. Saanak met nga agang-awen. Ay, ket, congrats ngaruden a, Pards. Ngem, nasaysayaat sa no agrambatayo. Wen a. Wen, Pards. Ngem aginumta laengen idiay balay. Siak ti taya iti arak. Ngem sika met ti pulutan a. Ni, kunak man no sika amin, Pards, ta agrambakka ket ngarud. Ngem, ala, mapanta idiay balayyo. Agrambakta, gapu ta saankan a mabaakan. Ha! Nailisikan iti baak life, Pards. Ay, diskarte ngamin ti kasapulan, Pards. Sabagay, no saanka nagaget, amangan no saannaka sinungbatan ni Delia. Ngem mayat a, pare. Ay na, tarong ken sayote ti dinawat a duri. Ay na, bay-amon dayta, Pards. Naimbag ketdi a ta saan a kuarta. Sabagay met ketdi a, Pards. Hoy, agriingka man, Andoy. Oh! Ania kayo met, nanang? Nagibas pay laeng ti turogko, mangriingkayo. Madama ti tagtagainepko. Kar-arakupko kano ni Delia. Kinigtotna ketdin. Napukawko la ketdin ti tagtagainepko. Ay, unaykan, Andoy. Ammom kadi ti inar-aramidmo idi kalman iti bangkagmo? Ne, ne, ne. Apay, nanang? Adda kadi dakes nga inaramidko? Gapu iti nalaus a bartekmo idi kalman, dimon ammo dagiti inar-aramidmo. Apay aya? Ammom kadi ti namay-am a nagmula iti natnateng? Pinaglalaokmo dagiti mulam iti maysa nga abut. Kada abut, nagnanayon ti bukel ti pitsay, tarong ken mustasa. Kasta aya? Apay a saandak a linapdan idi pimmanaw ditoy balay? Kasano a lapdandaka ket agpilitka? Ay na, nagsayangka laeng iti similya. Pangalaam ngay iti isagutmo a nateng ken ni Delia? Uray madili pay laeng, nanang. Saan a bale, ta sinungbatannakon ni Delia. Delia, no ania ti kunam, agsimpatan. Kunak man, no enjoyenta pay laeng ti relasionta, kas girlfriend, boyfriend. Saanen, Delia. Ta ni, makaas-asawaakon. Talaga kadi a makaas-asawakan, Andoy? Wen, Delia. Isu a patgamon ti kayatko. Ta isu met laeng ti turongna. Ala, wenen, Andoy. Ay na, agyamanak, Delia. Saan a bale, dika bisinen. Tungpalek ti inkarik idi ken ni nanangmo. Nga ania? Atripliak ti gagetko a, inton agasawatanton. Tapno dika agbisin iti sidongko. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.